Ningaziqwebeli ubutyebi emhlabeni apho konakalisa inundu nomhlwa nalapho amasela agqobhozayo ebe. Ziqwebelweni ubutyebi emazulwini apho kungonakalisi inundu namhlwa nalapho amasela angagqobhoziyo ebe. Kuba apho ubutyebi benu bukhona nenhliziyo yenu yoba khona. kuMateyu 6 verse 19 to 21 apho khona uYesu Kristu esixelela malungana nokuba sifanele siziqwebele ubutyebi kuThixo ezulwini. Kuba apho kukhona khona uThixo kukhona ukukhuseleka, akukho ukungena kwamasela, akukho futhi nento ebolisayo, ayikho khona, kusebungcweleni, kusekwethembekeni kukaThixo onamandla. Uyabona ke iBhayibheli lonke ixesha ithetha ngenhliziyo, ithetha ngomphefumlo, kuba ithetha ngento engaphakathi komzimba nezawusuka ihambe iphume emzimbeni. Siyayazi inhliziyo ayizukuphuma emzimbeni, izawusala emzimbeni yongcwatywa. Ewe, into ezawuphuma ngumphefumlo. Kongoko ke xa ngabe nomphefumlo wethu, inhliziyo yethu yoba lapho, kuthi ukuthi ke nomphefumlo wethu yoba sezulwini xa siziqwebele ubutyebi kuThixo. Buqwetywa njani? Buqwetywa njani kobu butyebi? Obu butyebi yiminikelo nemisebenzi esiyenzayo, siyenza apha emhlabeni. Kulapho sithi sikwazi uba si-investe ngemisebenzi, ngezinto ezizezethu, into efana nemali, into efana nayo yonke into ephathekayo, inkomo yakho, imfuyo yakho, yinto yonke, abantwana bakho, zizinto eziphansi kwesandla sakho ezo. Nditsho nomzimba wakho. Uthi umpostoli Pawulos, unikeleni imizimba yenu ibe ngumnikelo kuThixo olungileyo. Loo nto uba nomzimba lo siyakwazi ukuwunikela kuThixo, siziqwebela ubutyebi ngokwenza loo nto. Kunendawo kwincwadi apho khona kwincwadi yemizekeliso ithetha into okubana umntu onceda ihlwempu, umntu othi anceda ihlwempu uthi aboleke uThixo, uthi ke ngokuThixo lo mntu lowo abe ke ngokuThixo uyamkweleta, ngoba lo mntu wenzele umntu olihlwempu into elungileyo. Yile nto ke ngoku icacisayo uba ubutyebi bethu sibuqweba kanjani kuThixo. Iminikelo yonke ebhaliweyo kwilizwi likaThixo eBhayibhilini, iminikelo efana neminikelo yesihle, ifana neminikelo ye-10% tithe, kube neminikelo ye-pledge. Yonke loo minikelo xa suba siyinikela embusweni kaThixo, ewe siyinikela uba sithi ke siqwebe ubutyebi kuThixo ezulwini. Zonke into esinikele ngazo, inani lazo liyabhalwa, nazo ziyabhalwa encwadini yobomi, encwadini yamafa. Iingelosi ezithunywe emhlabeni mazize emhlabeni zizobhala yonke into esiyinikelayo nento esiyenzayo, kuba liyacacisa izwi likaThixo kwincwadi yeRevelation into okubana kuyawuvulwa iincwadi, nencwadi yobomi iyakuvulwa apho khona kubhalwe khona amagama abantu abafanele ukudla ubomi. Kulapho ke zonke incwadi zizawuvulwa khona kuthini keni, ekugwetyweni, apho uYesu Kristu ezabe ehleli esitulweni egweba. Kuyabe kufundwa into ebhalwe phansi ziingelosi, egciniweyo kwistoreroom esisezulwini, ekungenawulahleka nto kuzo ezo zinto. Kulapho ke namatyala xa uthe wawenza ebhalwa khona. Kulapho namatyala xa ethe axolelwa esuswa khona ngegazi likaYesu Kristu. Sisebutyebini. Sibuqweba njani ubutyebi? Sibuqweba ubutyebi ngokunikela ecaweni, okanye ndithi enkonzweni enyanisekile kuThixo, engekaThixo, kuba zininzi iinkonzo ezilapha emhlabeni ezingazi ezikaThixo kodwa zingezizwe ezikaThixo. Abafundisi bakhona bengabasebenzi bobumnyama, apho khona lithi lizwi bayawuthi abantu, sasingathanga negameni lakho Yesu sababeka izandla baphila, sasingathanga senza imisebenzi egameni lakho. Athi uThixo nguYesu Kristu, sukani kum ninabenzi bobubi, andizange ndinazi. Ngabantu abanesivumelwano noSathane, abasebenza noSathane, benze bavula amabandla, bavula inkonzo ezingezisi inkonzo zikaThixo. uYesu Kristu angekho kuzo, apho besebenza ngamandla obumnyama, apho khona kukhona amabandla. Balona bandla likhulu lenze wonke umonakalo libandla le-Roman Catholic Church. Lelona bandla lizale wonke amanye amabandla afana namabandla ama-Muslim.
wonke lo mabandla aphuma phi? Aphuma kwibandla elinye eli-Roman Catholic, namabandla abizwa uba yi-mainstream afana no-Church, afana no-Wesley. Amabandla amaninzi aphuma kweli bandla kuba ngabantu ababebaleka kweli bandla bayovula amanye amabandla. Yiloo nto ke ngokungagxilwa kakhulu indabeni kaYesu Kristu nokusindiswa kwabantu ngokwencwadi ye-Romans chapter 10 uqala kuverse 8 kuyotsho kuverse kuverse 10, apho ucaciswa khona uba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo abe ngumuntu osindiswayo. Abayihoyanga ke loo nto umuntu abhaptizwe ngokufakwa emanzini umzimba wonke, angathelwa ngamanzi, angagcojozelwa amanzi. Yemntakabawo siqweba ubutyebi. Ubutyebi sibuqweba ngezinto ezisemhlabeni, ngeminikelo, ekunikeleni abantu abanyanyisekileyo kuThixo. Yabona, uba ngabunikelela umprofeti ongumprofeti kaSathane, umprofeti obuxoki, ohambe wayowenza isivumelwano nabafileyo noSathane nenyoka, lo mnikelo onikelayo uye uthini? Ungumnikelo oye uhambe uye enyokeni phantsi kwamanzi, ungumnikelo oye uhambe uye enyokeni phantsi komhlaba, apho khona usebenzela khona, kulapho uqwebela khona ubutyebi bakho. Uba umfundiso okanye ibandla onikela kulo ayililo likaThixo, loo nto ithetha uba yonke iminikelo yakho iya apho, nomphefumlo wakho uzawulandela iminikelo yakho ngeyosuku ozawuthi ufe ngayo. Umphefumlo wakho uzawuya apho ubutyebi bakho bukhona. Umuntu osukayo ayonikela ngemali yakhe, ayonikela kwisangoma, inyanga, igqirha, igqirha kunye nenantsika nexhwele. Umuntu onikela kwezo zinto, imali yakhe ayinikela phaya iyarekhodwa ngamadimoni kaSathane, and isisivumelwano kuba umuntu olixhwele, oyinyanga, nomuntu oligqirha okanye ndithi umuntu olixhwele usebenzela uSathane, akazisebenzeli yena, uthi avuzwe nguSathane ngemisebenzi ayenzileyo. Kuba uSathane ufuna imiphefumlo yabantu, ufuna ukwenza izivumelwano nabantu uba abantu banqule kuye, banqule amandla akhe, ezinto ezenziwe ngamandla akhe, hayi ngamandla kaThixo. So xa uyofuna uncedo kwisangoma, kwixhwele, kwinyanga, usebenzela bani? Usebenzela uSathane, wenza isivumelwano noSathane. Uzawulandela loo minikelo oyithi ifuneke, imfuyo yakho, inkomo yakho, iinkukhu zakho, zonke into ezithe zaxhela, abantwana bakho base kwinyanga, uyawulandela loo nto xa ufayo. Umphefumlo wakho uyawuphuma uye lapho, ngoba intliziyo yakho kulapho iba khona, kulapho intliziyo yakho izawuya khona, kulapho umoya wakho uya khona. Uyabona, xa uthatha imali yakho uhambe nayo uyothenga ngayo ethaveni, eshibhini, uyothenga ngayo utywala, usenza ntoni? Wenza isivumelwano naloo ndawo, uba kaloku loo ndawo iyindawo kaSathane, yinkonzo kaSathane, yindawo uSathane abizela abantu kuyo uba abantu banqule nabanganquli uThixo. Ngoba abantu abasela ibhiya, abantu abasela utywala besezithaveni, ethaveni zindawo ezizinkonzo zikaSathane, kwenziwa into zikaSathane, akwenziwa into zikaThixo, akukhonzwa Thixo ezithaveni. Nasezindaweni zokugembula, nasezindaweni apho khona kuthengiswa khona abantu imizimba, apho kwenziwa khona iprostitution, xa uthatha imali yakho uyise apho, uthini ke ngoku? Abo bantu basebenzela uSathane bonke, banesivumelwano noSathane. Nabantu bakwegambling bavule ibhizinesi ezingolo hlobo, banesivumelwano noSathane, basebenzela uSathane. uSathane ubavuza ngemisebenzi abayenzayo yokumzuzela uSathane imiphefumlo. Lonke ixesha uyakhona uyanikela, loo minikelo yenzayo iyabhalwa phantsi. Yile minikelo ezawudonsa umphefumlo wakho the day ufa, uyithathe umphefumlo wakho iwuse apho ubusebenzela khona, kwinyoka ephantsi kwamanzi eqhuba amashishini apha phezu komhlaba, kwinyoka ephantsi komhlaba apho khona iqhuba amashishini apha phezu komhlaba. Ngoba kaloku abantu baye bahambe bofuna uncedo, befuna uncedo kwiinyanga nezangoma. Ngokufumana uncedo lweenyanga nezangoma baba nezivumelwano namagazi abathi bawahlabe. Loo magazi ngamagazi okukhonza inyoka, benza izivumelwano namadimoni. Ke ngoko xa ubandakanyeka kubo, uzibandakanya nabo, uba mdiba mnye nabo, uba yinto enye nabo. Apho besebenzela khona, lapho beyophelela khona, nawe uyophelela khona. Zindawo ufanele uba uzilumkele ezi, ungafumaniseki ungena kuzo, ungafumaniseki uthatha imali yakho nezinto zakho uzisa khona, kuba ngokwenza loo nto uziqwebela ubutyebi kwezo ndawo. Mntu kaThixo, ndiyakucela into yokubana
Funda izwi likaThixo ukuze wazi ngezwi likaThixo, ukuze ubone izinto uThixo afuna uzibone. Uthi uThixo kwincwadi kaJeremiya 29, Jeremiya ndinqule ukuze ndikubonise izinto eziyimfihlo, izinto bowungazazi. uThixo thina abantu abanqula uThixo ngokwenyaniso, ngomoya nangenyaniso, uyasibonisa ezi zinto. Silibandla siboniswe izinto ezininzi eziphansi komhlaba neziphansi kwamanzi nezisemazulwini, ezingabonwa ngamehlo enyama kodwa ezibonwa ngamehlo kamoya. Sesizibonile, sesiyazi, siqinisekile xa sithetha ngazo. Izambulo ezembulwe kwiBhayibhile kwincwadi yeNew Testament zizinto ebebezibona abantu uThixo bebatyhilela zona, ezisaqhubeka uThixo esabatyhilela abantu nanamhlanje. Kodwa xa ungabe ungazihoyanga ezo zinto, akho nto uzawuyazi ngazo. Kodwa thina abantu abazihoyile, umoya kaThixo ophezu kwethu, siyakwazi uba sizibone, sizive, siziqonde, sizikholwe, siyazi uba impilo injani. Sikwiwofe emhlabeni, siyalwa, kulwa khona umoya wobumnyama nomoya wokukhanya. Silwa nemibuso ephezulu elawulayo, njengokuba iBhayibhile lisithi uSathane uyi-prince of the air. Uthetha ukuthini? Uthetha ubuSathane usemoyeni, ulwa emoyeni, unombuso osemoyeni. Litsho njalo silwa nayo lo mibuso ke semoyeni kaSathane, silwa nazo iziphathamandla ezilapha emhlabeni ezisebenzela uSathane, ii-agents kaSathane, ama-devil worship, abantu be-occult, abantu bemibutho yabucala efana ne-Freemasonry, imibuso efana ne-Illuminati. Silwa nayo lo mimoya ngomoya kaThixo, ngamandla nongumlilo, ngegazi likaYesu Kristu nangegama likaYesu Kristu, ngoba unamagunya uYesu Kristu emhlabeni, ezulwini, phansi komhlaba naphansi kwamanzi. Sithi sisebenzise igama lakhe ukuze siwine impi, ngoba uSathane sehluliwe. Sithetha ngoSathane owehluliweyo, wehlule ngegazi negama likaYesu Kristu. Simehlula ngaloo nto. Thina sivuma izono zethu, ngokuvuma izono zethu ziyaxolelwa, kodwa izono esingazivumanga zixolelwe. Nawe ufanele uvume izono zakho ukuze zixolelwe, ukuze nawe ungene kulo mbuso, upheleliswe ebukumkanini bukaYesu Kristu. Ngokuba mntakabawo, xa selumamkele uYesu Kristu, lithi ilizwi kwincwadi yabaseKorinte besibini chapter 5 verse 17, lithi ngengoko kumntu okuYesu Kristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlulile, bonani ke izinto zisuke zabantsha, zonke zakhe zisuka zibentsha izinto zakho xa uYesu Kristu uphila impilo entsha, uqala kabutsha impilo, kuba izono zakho zisuke zixolelwe, uqale kabutsha ukukholwa, uqale kabutsha ukuphila, uphilele uYesu Kristu embusweni kaYesu Kristu, uhambe ngendlela zikaYesu Kristu, ungasahambi ngenyama kodwa uhambe ngokomoya, ngokuba litsho njalo ilizwi kwincwadi, haleluya, incwadi yamaRoma, amaRoma 8 verse 1, ke ngoko kwaba kuKristu akusekho kulahlwa, abantu abangahambi ngantoni, abangahambiyo ngenyama, abahamba ngomoya. Mntakabawo, uyabizelwa kulo mbuso kaYesu Kristu, apho kuphilwa khona ngomoya, kuhanjwa ngomoya, kungahanjwa ngenyama, kungenziwa izinto zasenyameni kodwa kwenziwa izinto zikamoya oyingcwele, izinto zikamoya, kuba umpilo le ingumoya. Ngoba bonke abasebenza ngomoya oyingcwele banamandla, nabasebenza ngomoya kaSathane ongumoya omdaka, umoya wamadimoni, banamandla bawanikwa nguSathane, benza izinto bekulo moya. Ingomso labo linoSathane, kodwa abantu abasebenza ngomoya oyingcwele, ingomso labo linoYesu Kristu ezindaweni eziphezulu emazulwini. Yiza nawe mntakabawo, wenze isivumelwano noYesu Kristu, uvume uba uYesu Kristu inkosi nomsindisi, ngokwencwadi yamaRoma chapter 10 verse 8 kuyotsho kuverse 11. Yiza wamkele yitsho ngenhliziyo yakho, ukholwe ngenhliziyo yakho, usho ngomlomo, kukusindiswa kuba loo nto yenzile. Ndithi ke ngokuwe usindisiwe, usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlulile kuwe, zonke izinto zisuke zabantsha. Ngoku into efunekayo into yoba wena usuke uhambe uyofuna ibandla lapho khona kukhonzwa uYesu Kristu ngokokusindiswa. Kuthethwa ngokokusindiswa, kuthethwa ngokuvuma uYesu Kristu, kuthethwa ngantoni? Ngokubhaptizwa emanzini. Uzathi bube njalo ke mntakakhaya, ube ngumuntu osindiswe ngokupheleleyo, ukhule kumoya oyingcwele, wamkele umoya oyingcwele, ubhabhatiswe ngomoya oyingcwele ongumlilo. Elithi ilizwi uYesu Kristu ubhabhatisa ngomlilo. Mntakabawo, makube kuhle kuwe nabantu bendlu yakho, uThixo ekunceda ude ufikelele ekumazini ngokupheleleyo. Amen.